Sa ni bula vinaka. Sa ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Vei kera veivosoti tiko ga yani, via tao vakalailai na noqu mona livaliva. Koya au via bera yani kina na vakabula yani vei kemuni, kera veivosoti sara tiko yani. Ni bula vinaka, dou bula vinaka mai Serene, Malevani, mai Viti. Bula vinaka, tau Sera Tinadra. Kei kemuni kece na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Sa ni bula vinaka Nancy Esicavu. Ni bula vinaka Fipe, Andrew. Sa dou bula vinaka mai Lincoln, mai Serene. Ia, isa. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai ya ga na sere mai vei Jimmy Subaidas, ena sere totoka me baleti Levuka. E, sa i Levuka ga. Eda vakananuma tiko kina na matai ni noda koro turaga mai Viti, ena kena vakananumi tiko na kena soli o Viti Peritania, vaka tale ga kina na kena mai tu galala ena yabaki 1970, e. E vei kera veivosoti ga yani ni via leqa vakalailai na noqu mona livaliva, kau na sega ni dua ni vakaraitaka yani kina na noqu PowerPoint, e, se na noqu itaba ni noqu na veiwasei yani nikua, e. Dua na ka e via tao kina vakalailai, ko gona kina e via bera kina na neirau sema yani ena yakavi nikua. Ena noqu itekiteki tiko ga vei ira na gone. Dou bula vinaka mai Sawani, mai Naitasiri, bula vinaka Naita, dou bula vinaka mai Cikobia, Macuata, dou bula vinaka tale ga mai Solodamu, Tavuki mai Kadavu. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai qo ga, na nodra porokaramu ga na gone, vei ira na lalai, ko gona kina au yalo rarawa sara ga kina nikua ni sega ni cakacaka na noqu mona livaliva kau sega ni rawa niu wasea yani kina itaba, ia e sega ni vakayalo ga, yalo lailaitaki au, au sa na cakava mada ga me wasea yani na veika au gadreva voli me wasea. Kena vo ni taba au na qai biuta beka yani ena ivolamata, e. Na railesuvi ga au a wasea tiko yani ena siga enanoa, ena vuku ni noqu biuta tiko yani na itaba, na itaba me baleta na wasa Pasifika. E, wasa Pasifika kei na vanua e tiko kina o Viti, na vanua e davo toka kina o Toga vata kei Samoa, vaka tale ga kina o Australia vata kei Niusiladi. Ni da kila ni Niusiladi, ragone, vata kei Australia, vaka tale ga kina na vanua o Samoa ena yasana vakara. E, baleta na yasana kina icabecabe ni siga, o koya e wili i Amerika. E, wase tiko vakarua Samoa. Ena gauna mani, ko na Samoa kadua ko sa qali tiko qo i Niusiladi, sa tu vakataki koya na gauna qo, e, ena gauna i liu, soli Niusiladi, soli Igiladi, ka soli tale ga ki Jamani. Dua toka na matanitu qo au na gadreva meu na wasea vei kemuni ragone. Au kila ni vuqa vei keda eda sega beka ni da na vulica beka mai koronivuli, e, ena nona mai tu voli ena Pasifika, na matanitu oqo o Jamani. E tiko na matanitu o Jamani, tiko tale ga na matanitu o Spain. Ia na matanitu o Jamani o koya mai veiliutaki tu e Samoa, se Western Samoa. A mai tu tale ga o koya na nona veiqaravi na matanitu levu oqo o Jamani mai Papua New Guinea. A veiqaravi tale tu ga o koya mai Nauru. Vaka tale ga kina na veiyatu yanuyanu ena vualiku ni Pasifika. E tekivu sara mai Palau, kauta vakababa, e lako sara vakadua i Qilivati. O ira kece na tiko i cake ya era qali kece ena dua na gauna ki na matanitu o Jamani. Sa qai muri mai o Igiladi, sa qai soli Niusiladi o Igiladi ki Niusiladi. Koya kina da raica vei kemuni na tiko mai Niusiladi, eda na dau taroga beka na cava na vuna era lelevu kina na wekada na Samoa mai Niusiladi. Baleta gona e tiko na nodrau veiwekani o Samoa kei Igiladi, ka vaka tale ga kina o Niusiladi. Eda qai raica na gauna makawa era veisolisoli tu na veimatanitu lelevu oqo. Ia o keda na taukei ni vanua da wele tu. Na ka ya au dau wilika na ivola, au dau raica noqu vakadidike, e dau ka vou sara vei au, niu raica ni vuqa vei keda, o ira na tukada, o ira na buda, e vaka ra wele tu. Era sega ni kila o ira, o ira na veiliutaki tu ena matanitu lelevu, era veisolisoli tu na veimatanitu era tu lomaloma ni Pasifika. Na gauna ga sa vinakata kina o Igiladi, au sa lesu tale i Igiladi, sa sega tale niu vinakati Samoa, sa mani kaya o koya, io, Niusiladi mai, dou mai qaravi Samoa tiko, keitou sa toki lesu tale i Niusiladi. E vaka tu ya, ena kena vakamacala rawarawa, e? Vei kemuni ragone, ena veika e yaco tu ena yabaki 1800, e? Ia, na veiveisau tale ga oqo me yaco tale ga i Viti. Eda sa vakamacalataka tiko yani, levu na gauna, ena kena soli o Viti Peritania ena 1874, na ika10 ni Okotova, mai Nasova, mai Ovalau, me veisau sara ga kina na noda vanua mai Viti. Sa mai veisau, sa mai, da qali Igiladi, sa tabaki mai na noda ilavo, sa veisau na bula ena koro, o ira na tukada sa sega ni ra tiko voli mai na koro, baleta ni sa tukuni vei ira me ra sa gole mai na veikoro turaga se na veitauni beka, me ra sa mai cakacaka, me saumi kina na vakacavacava, me rawa ni bula kina se cicivaki kina na matanitu vakoloni. Da qai raica kina ya. So na gauna dau tuburi keda mai na loloma, ia au dau vakasamataka ena sega ni rawa beka ni da veisautaka, baleta ni sa ituvatuva beka ga ni veiveisau e sa tuvani tu ena dua na gauna makawa me na mai yaco. Sega wale ga i Viti, ena vuravura taucoko. Ni keda dua na gauna balavu eda wele tu, ra wele tu ira na tukada, o ratou nodatou tatai, o ratou nodatou tutua. Ia, e levu na ka me yaco, ia au na sega ni vinakata vaka me da cudru, se me da kaya sa cava na vuna lako mai kina qo na kai valagi. Ia, sa na sega ni da veisautaka. Na ka ga me da cakava ragone, me da vuli mai ena veika sa yaco mai na 1874 me yacova na 1970, ka me yacova mai nikua ena 2020. Ka ga e sa da rawa ni cakava ragone, da vuli vakaukauwa, da sasaga ena noda bula ni vakadidike, da tovolea tale ga me da dau wili vola ragone. Na gauna cava ga e galala e ligamu, mo tovolea mo dau wili vola. Baleta na levu ga ni nomu wili vola, na levu ni ka o na kila. Io, na noqu bula vaqasenivuli ragone, au dau kila vinaka sara ga o ira na gone era dau wili vola. Baleta o ira na gone era dau wili vola, era dau rogorogo vinaka na nodra volavola. Koya gona kina, na vakauqeti kemuni ragone, na levu ga ni nomuni wili vola, wili vola vakaviti, se wili vola vakavavalagi, na cava ga o wilika. Wili kina na wiliwili mai na iVola Tabu. Da tovolea me da wili vola vakalevu, e? Ia, au na wasea tiko vakatolu na noda veitalanoa nikua. Na matai, eda na vulica tale e dua tale na kovana. E dua tale na kovana o talai mai Igiladi me mai veiliutaki e Viti. Kena ikarua, eda na vulica tale ga eso na noda iyau makawa era maroroi tu ena veiyau makawa, ena veivale ni yau makawa, ni vosota. Se na museum. Kena ikatolu, eda na vulica nikua e dua na ivosavosa vakaviti. Dua na ivosavosa vakaviti, eda na vulica, cava mada eda rawa ni vulica mai na dua na manumanu. Manumanu vuka, manumanu lailai. Eda raica o ira na noda qase, na manumanu lalai, na ika, na vunikau, se cava ga e tu vakavolivoliti ira, o ira na raica e dua na ka me ra vulica mai vei na veika bula. Da qai raica kina ya na yaga ni noda kila na yaca ni noda manumanu, me da kila na yaca ni kau, na veika kece e dodonu me da kila. Ia, au na tarogi kemuni ragone, o cei e kila mada na imatai ni kovana eda vulica e nanoa? Kevaka o kila, se o nanuma, biuta mai ena noda ivatavata qo mo raica. O cei mada na kovana a veiqaravi ena gauna sa soli oti kina o Viti ki Peritania? Ena 1875. E? Kevaka o kila, qai biuta ga mai ra. Qo na imatai ni noda kovana. Ia, o Sir Hercules Robinson, o koya a talai mai me mai biuta vata e dua na ituvatuva vata kei ratou a Ratu Cakobau na turaga na Vunivalu. Ena kena sa tuvani tiko na ituvatuva me sa na soli o Viti ki Peritania. Sa qai talai mai o Sir Hercules Robinson me mai rau veitalanoa vata kei na turaga na Vunivalu, kei ira tale na vo ni veituraga tale eso, ena kena volai vakamatailalai na cava soti me caka me rawa ni matata kina na isema o Viti ki Igiladi. O, sa vica qo sa ra sauma mai. Okay, vinaka vakalevu. Donu vinaka. Donu vinaka. Ian Cocker, o Ed, Meme G. Ia, vinaka vakalevu. Io, Sir Arthur Gordon. Sir Arthur Gordon. Koya me kena imatai me veiqaravi sara ga mai na 1875 me toso i liu. Ia. Io, o Sir Hercules Robinson, o koya e gole mai me mai tuvana na ituvatuva ena kena soli o Viti ki Peritania ena 10 ni Okotova 1874. O koya e dua ga na gauna lekaleka a mai kovana kina vaka lekaleka wale sara me tuvana na ituvatuva me rawa ni donui Sir Arthur Gordon. Vinaka vakalevu vei kemuni na sauma tiko mai na taro ena vuku ni kovana a mai veiliutaki e Viti ka talai mai vua na ranadi o Queen Victoria. Vinaka vakalevu vei kemuni ragone, o ni vakarogo tiko mai, o ni solia tiko mai na isau ni taro. Qo dua na ka bibi vei keda na gone kei na itubutubu, kei keda na qasenivuli, meda kila tiko na veitiki ni gauna. Da kila o Sir Arthur Gordon, tiki ni siga veiliutaki kina mai na 19 ni Okosita. Vola tiko nomu ivola, 19 ni Okosita, 1875. 19th of August, 1875, ki na 1880. Ya na loma ni yabaki e veiqaravi kina o Sir Arthur Gordon. Mo ni kila tiko. Ia, na taro e tiko, e dua e kila o cei sa qai mai veiliutaki ni sa biubiu lesu o Sir Arthur Gordon? E dua e kila na kovana koya me veiliutaki tarava? O kila ni so vei kemuni na gone vuli qase beka, o ni sarasara tiko mai, rawa ni o ni kila. Bula vinaka Mereani Lalabalavu. Sa dede, Sia na Ucukidi, dou bula vinaka. Ia. Vinaka vakalevu Esther, Esther Tulevu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ki na noda sema vata tiko na nodra vuli na gone. O cei na kovana e veiliutaki tarava na gauna sa biubiu kina o Sir Arthur Gordon? Dua beka e kila? Au kila ni o ni na nanuma e dua na gaunisala e vakayacani tiko kina na turaga qo. Na yaca ni nona gaunisala e tiko sara ga ena loma ni tauni e Suva. E vuqa vei kemuni o na ni na sa na ni pasitaka beka ni o ni drive nomuni tolili, e? O ni vodo beka nomuni motobai, se o ni vodo beka na basi ni Vatuwaqa. Na basi ni Vatuwaqa. Vei keda beka na vuli mai Laucala, o ni na raica mai kina na nona veiliutaki na turaga qo, ka veiliutaki mai na 1880 ki na 1885. E? Salote Salanieta, Sir Maurice Scott. Tovolea tale mada. Tinai Robert Landrum, vinaka vakalevu na sau ni taro tiko mai. O koya sa qai muri sara. Qai kovana sara i muri. Merani Lalabalavu, tovolea tale mada. Ciuciu Watoga. O raica, lelevu sara ra vatataro mai qo, e? Se o cei na kovana a veiliutaki na gauna sa biubiu kina o Sir Arthur Gordon me sa lesu tale i Igiladi. E? Ia, o na rai tale mada na tiki ni gauna. Sir Arthur Gordon, 19th August 1875 to 1880. E? Ia o koya tarava from 20th December 1880 to 21st January 1880. E? Dua sa tukuna mai qo Noli, Cumming Street, Gladstone, vinaka vakalevu Bimla Prasad. Akosita Sawalu sa totoka. Raica. Levu sara na yaca vovou sa qai raica qo, e? Vinaka vakalevu. Toso tiko ga na vuli, toso tiko na vuli. Ni kakua ni rere na sauma mai na taro. Right, donu vinaka, sa qai donu qo. Sarah Pettigrew. Bula vinaka Sarah, mai Wellington. Bula vinaka, kia ora. E? E donu vinaka o Sarah Pettigrew, o Sir William Deveaux. Sir William Deveaux. Na Deveaux qo ko na Deveaux Road. E? Josefa Valatau, rairai sa na viavia cala toka beka na Thompson qori. Sa na rairai o Thompson Park beka ga mai Navua, e? Vinaka vakalevu na sauma tiko mai na taro. Vinaka vakalevu Talumeci Brenton, o Grantham qai muri sara. Sa donu tiko Sarah Pettigrew vata kei Vini Tamanivalu. O Sir William Deveaux. Vinaka Mereani, sa qai donu qori. Deveaux, Deveaux. Deveaux Road, so DESVOEUX. Ia, da qai raica mada na cava na vuna e vaka kina qo na yacana. O koya beka turaga ni vei? Vinaka vakalevu vei kemuni na sauma tiko mai na taro. O koya o Sir William Deveaux. O koya e kovana mai Viti ena ka20 ni Diseba, 1880 ki na Janueri 1885. Koya veiliutaki o koya me kovana i Viti, se bera ya, e a kovana tu o koya mai Newfoundland, e a na vualiku kei New York, wili tiko vaka i Canada, vata kei Hong Kong. Ni nanuma tiko Hong Kong, koya a qali tu i England. Koya nanuma tiko na vica na vula sa oti, se bera na gauna ni Kovidi, dua na tamani vala a caka tiko mai Hong Kong. Ni sa vinakata o China me sa mai tauri Hong Kong. Baleta Hong Kong e a qali tu i England. E a lai kovana kina o Deveaux. Vinaka vakalevu Sikeli Serucebe. Donu vinaka na nomu sau ni taro, Deveaux Road. Io, e o koya na ikarua ni kovana ni sa biubiu o Gordon, e? Sir Arthur Gordon. Ia, o koya na turaga qo, e a sucu mai Jamani. Ko beka ya, ko e vatu kina beka ya na yacana, e? O koya a sucu mai Jamani ena ika22 ni Sepiteba. Qai vakacegu o koya ena nona mai leqa mai Igiladi. Ka mai vakacegu tiko i Igiladi ena ika15 ni Diseba, 1909. 1909. Ia, dua na ka meda vulica vua na turaga qo. Eda na taroga mada. Cava mada na vuna e duatani kina, se cava beka e cautaka o Sir William Deveaux i Viti. Ia, dua na ka au via tukuna, se bera ni gole mai Viti o Deveaux, o koya a veiqaravi tale tu ga mai na British Guiana. British Guiana qo ena vualiku kei South America. E? Ia, au vinakati kemuni ragone mo ni vavola tiko na yaca ni vanua kece qo. E? Hong Kong, o Newfoundland, e? o British Guiana. E? Sa qai tiko o Viti. E, o Viti sa qai mai wili kina o Viti. Ia, dua na ka au via vakamacalataka, macala baleta na turaga qo Sir William Deveaux. Ena 1869, o Sir Deveaux, koya qai vola e dua na ripote, e rauta ni 10,000 na wiliwili ni matanivosa e vola ena ripote qo, ena nona sega ni taleitaka na nodra vakalolomataki na lewe ni vanua mai British Guiana ena vuku ni nodra teidovu mai kea, ra dau vakalolomataki. E, o ira tale ga na Idia era kau tale ga e British Guiana. Donu vinaka Pateresio Kotoinaqara, io na Deveaux Peak. E, mai Taveuni, donu vinaka, raica? Deveaux Road, Deveaux Peak. E dua na ulunivanua e tiko ya mai Taveuni, e vakayacani sara tiko ga vei na turaga qo Sir William Deveaux. Vinaka, vinaka vakalevu na veiwasei tiko mai. Ia na turaga qo na nona gole yani British Guiana, a ra kau tale ga kina na Idia me ra laki teidovu. Ena nona lai veiliutaki na turaga qo i nona lai gole yani vagade, qai sega ni taleitaka o koya na nodra vakalolomataki na lewe ni vanua, o ira na turaga marama ni Guyana. Sega tale ga ni taleitaka o koya na nodra vakalolomataki na vulagi ko era kau yani, me ra kau yani vakabobula, e? Eda raica cavuta beka na vosa ya, me ra laki cakacaka ena loga dovu. Eda qai raica kina qo na loga dovu qo, e sa robota na veivanua kece. E, veivanua kece veiliutaki kina o Igiladi, e kilai levu kina ni tei kina vakalevu na dovu ena vuku ni kena sagai me buli na suka. Ia na ka sa qai cakava na turaga qo o Deveaux, ena nona volavola ko Igiladi, ena nona rarawataka o koya. E volavola o koya vei Lord Granville. Lord Granville. Kila vei kemuni na tiko beka mai Serene, ni kila tiko dua na tauni o Granville. E voleka i Parramatta. E raica qo na yaca ni vanua kece qo ra vakayacani tu vei ira era veiliutaki tu ena gauna vakoloni. Qai volavola ko Igiladi, qai tukuna o koya, au sega ni taleitaka na nodra vakalolomataki na lewe ni vanua kei ira na kau mai me ra mai tei dovu. Sa qai veisautaki na lawa, sa ra qai tukuni me sa muduki na nodra kau mai, se vei ira na sa tiko me ra tei dovu, me caka vakavinaka na nodra vale. Me ra kakua ni ra vakalolomataki, me saumi vakavinaka na kedra isau dodonu, tara vakavinaka na nodra vale, me ra vakani vakavinaka. Da qai raica kina ya na ka vinaka e a cakava na turaga qo o Sir William Deveaux. E? Koya tale ga kina ya na ka tale ga au qai mai rogoca tale ga i Viti, sasagataka tale ga o koya na nodra maroroi na Idia ena nodra mai tiko voli i Viti, na nona kena mai tei na dovu. Da qai raica na nona yalololoma e tiko vei na turaga qo. Sega ni vinakata o koya me ra vakalolomataki. Ni ra sa gole mai me ra tei dovu, me ra lomani, me ra kauwaitaki. Da qai raica kina qo, dua sara ga na ka vinaka qo, na ka era cakava e so vei ira na turaga era lako mai. Sega wale ga ni da kaya ni ra tamata vulavula se ra tamata ca me da cudrucudru. Me koya, me da raica na yasana vinaka e tiko e so na ka vinaka era cakava o ira na turaga era mai veiliutaki. Sa donu ya? Sa matata beka vei keda? Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Bula vinaka Daniel Prasad, bula vinaka, vakabula sara tiko yani Sydney, Sydney, e? Da bula vinaka tale ga mai Igiladi, bula vinaka Marica na Laide, bula, tuakaqu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Na ikarua ni wasewase qo, ni noda veitalanoa na gone, qo na iyau vakaviti. Au kila so beka vei kemuni sa raica tiko na noqu biuta tiko yani so na italanoa me baleta na kali. Qo na kali, na kali qo, nodra ilokoloko na qase. Ko qo e vakavinavinaka sara tiko yani, bula vinaka LV Tau, cola vina, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemudou na tiko mai Amerika. Kila e vuqa vei kemuni sa vakayakavi tiko beka na gauna qo, se o ni sa voleka beka ni moce, mo ni vakacegu, keitou se qai voleka tiko qo na veimama ni 7. E? Oi. Oi, io, mama ni 7. Hawaii, e? Qo e siga Moniti tiko vei keitou. Ia, au na talanoataka mada ga ni vei keda na italanoa ni kali. Na kali. So vei keda qo, o yau mada ga, au sa vakayagataka ga na lokoloko. Kau volia beka ga mai vei Rups Big Bear. Vuqa vei keda da dau voli lokoloko beka mai vei na sitoa vei Nora. Au sa dau kila niu se ka lailai, dau kauti au noqu na, me keitou dau laki volivoli mai vei Nora, e? Vakauasivi kevaka keitou vakaitavi ena so na vakamau, se na tevutevu, e? Dou bula vinaka Mary Chimondi, mutu bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Joey Hudson, bula vinaka na wekaqu, vinaka vakalevu na vakabula tiko mai. E, naka. Ia, vei kemuni ragone, na kali. E, na kali qo e ceu mai ena kau. Na ceu mai ena kau, vakauasivi na nodra, io, na sitoa e Wing Lu. Vinaka vakalevu tau Meme G. Io, sitoa e Nora, sitoa e Wing Lu, e? Se vei Rups. Vuqa vei keda sa dau volivoli ga mai kina me noda ilokoloko, e? Io, dou bula vinaka. Naka, io. Na noda, na domoda qo, e, ni da moce vaqo ena kau, e, qo e ceu. E ceu mai na kau, qai sema ena magimagi, e? E so na kali au a vinakata mo a vakaraitaka yani, ni vosota sara. Au na tovolea mo na vakaraitaka beka yani vei kemuni, e? Tovolea mo na raica beka kevaka o ni sarava. Awa. E, ni raica beka na kena itaba? O, io, e? Ni sa raica qo, raica qo so na itaba au a nanuma mo wasea yani vei kemuni. Vosota sara ni mai leqa vakalailai na noqu account ni Zoom, sega ni rawa gona kina niu sema yani kina. Qo e so na kali. E, au a wasea tiko yani, nuitaka ni o ni sarava tiko mai. E, qo. Raica qo, qo e dua na kali e maroroi tiko mai na Smithsonian Museum, mai na Washington DC. Raica qo, raica na kena rairai vinaka na kali qo. E, totoka, e? Io, totoka na kali. Ko qo, o qai mai raica tiko na kena itukutuku makawa, vakavinavinaka tiko vei na National Museum of Natural History, na kali qo e kau i Merika ena 1838. Dua na gauna makawa. E, qo na nodratou a gole yani ena ilakolako ni 1838 ki na 1842 na nodratou a gole mai na kai Merika mera mai vakadidike e Viti, e, na Wilkes Expedition, Commodore Wilkes. E? E ca qo, sa na biuta yani qo na yabaki, qo, kau i Amerika, e? Ena 1838 kei na 1842, qo na gauna e caka tiko kina na veivakadidike e Viti. E, eratou a gole mai kina o Commodore Wilkes. Ia na 1858, e, sa qai lai maroroi tu ena Smithsonian Museum. Raica mada qo. E? Qo na kali, na kena totoka na kali qo, raica. Qai ceu vinaka toka na yasana qo. E? Me yacova yasana qo. Raica qo na kena rairai vinaka na kali. E? Qo tale dua na kena mataqali, vakavinavinaka vei ira na vei museum e so, Auckland Museum, na Te Papa Museum, na Fiji Museum, Museum of Victoria, mai Melevani, ena nodra maroroya tu na noda kali vaka oqo. Keirau veitalanoa tiko kei dua na gone yalewa ni Fulaga, o Rusila Halofaki Ravono, tiko sara qo mai Igiladi. E vakamacalataka o koya ni o ratou na turaga ni Fulaga, eratou dau taya na kali. E tukuna o koya ni o ratou na tukana, eratou kaya ni dredre na kena dau ceu na, se kena me ta na kali. E gadrevi sara ga kina e dua na turaga liga maqosa me taya na kali. E, mai na vesi, levu na cakacaka ka qai vesu vata ena magimagi. E, dua tale qo. E, dua tale kena mataqali qo. E, levu na kena mataqali eda raica na vei museum e so. E, dua tale qo, totoka dina qo, qo e tukuni tiko ni kali mai na yatu Lau. E, au kila vei kemuni beka na turaga se marama ni yasana o Lau. E volai tiko ena dua na record ni dua na museum qo, ni na kali qo e kau mai ena yasana o Lau. E sega ni ra vola se e Lau beka e vei. E, da qai raica kina qo na rairai vinaka ni kali oqo. Qo tale e dua e caka mai ena bitu. Qo na yacana tiko qo na kali bitu. E? Qo e vesu sara ga ena magimagi. Me rawa ni vesu kina na yavana qo, me rawa ni qai dua e davo e delana. E? Vei ira na vakayagataka na kali, e dau biu sara ga ena ruku ni nodra qavokavoka e muri. E? E, na isema ni domoda. Sa rauta mada, sa rauta bagi, e, me rawa ni ra kaukaua vinaka tu beka na domodra na tukada, e? Se vakacava? Ni tokona beka, Kerekere ni wasea mai na nomuni rai, na nomuni vakasama, vei kemuni na ragone o ni varogo tiko mai nikua, ni wasea mai na nomuni vakasama ena totoka ni nodra ceuceu na qase. Raica qo, e dua e tali mai ena bitu ka volai toka kina e dua na yaca ya. Rawa ni o kila na yaca? E dua na yaca volai toka ya. E? E vica na kali keitou kunea ena Auckland Museum, e rawa ni ra vakayagataka e rua se tolu sara na tamata tabusaka yani, e? Ena nodra vakayagataka na kali. E dua e taro tiko mai qo, e nodra beka ga na turaga, na kena isau, au kila ni na gauna makawa era vakayagataka kece na kali. Sa qai tu ga na nodra ga na turaga e dau caka ga mai na vesi, baleta na vesi e kau kaukauwa, e kau duatani, me vei ira tale na vo ni kau. Ia na ka ga au kila, meu sauma beka na taro ya, na nodra kali na turaga, e nodra ga vakatabakidua, ena sega vakadua ni dua na tauvanua me na vakayagataka. Io, ira tale ga na tauvanua era vakayagataka tale ga na kali. E? Ia, sa mai cava ya e vica na itaba ni kali au vinakata meu wasea yani vei kemuni. E dua qo na kali bitu, rairai vinaka, e? Qo vei iratou na wekaqu mai Naitasiri, vaka tale ga kina mai Namosi, na vanua e kunei kina vakalevu na bitu, era dau vakayagataka me nodra, me vakayagataki ena nodra ceuta, e so na kali vaka oqo. Ni levu ga vei iko na vesi, o na vakayagataka na vesi. Me vakataki iratou na wekada mai Fulaga kei Kabara, vakavinavinaka vei iratou na turaga kei na marama ena yasana o Lau, vakauasivi na rua na turaga oqo, o Fulaga, o Kabara, vaka tale ga kina o Ogea, ena nodra matai sara ka matau ena nodra ceuta na nodra kali. Vakavinavinaka sara tiko yani kina ya. Fulaga, Kabara, vata kei Ogea. Au sa bau kalougata niu sa bau lai butuki iratou kece mai na vanua kece au sa cavuta oqo, sa lesu mai Fulaga, mai Kabara vata kei Ogea. Ratou veivolekati kece sara toka ga ena veivanua kecekece oqo. Raica qo na kena rairai totoka. E? Oi, raica qo e so qo, dua qo Talumeci Brenton, e sa bau donuya e so ena kena vakayagataki na kali. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai nikua. Ni vosota sara ni sega ni cakacaka na noqu monalivaliva na Zoom, ia au sa bolea ga meu sa vakayagataka ga qo na Zoom ni Kadavu. Ia, au nanuma meu vakaraitaka yani na itaba nei Devo, Sir William Devo, qo na kena itaba. Sir William Devo, qo na kena itaba. Qo e dua na kena itaba au kunea vei na National Library of New Zealand. Raica qo na kena itaba, qo mai Hong Kong. Ena nona veiliutaki tiko o Devo, qo ko vata kei na luvena, rau vodo tiko ena dua na, vaka toka na kareti. Rau toka kina qo, rau lave toka kina, rau vaveitamani. Qo o Sir William Devo. Qo tale na kena itaba, taura toka qo ko na dakai mai British Guiana, vakavinavinaka tale ga ena National Library mai Niusiladi ena noqu vakayagataka na nodratou itaba. Ia, qo na kena itaba. O Sir William Devo na noda ikarua ni kovana mai na 1875. Nanuma tiko, e a matai yani liu ni se bera o Sir Arthur Gordon, o Sir Hercules Robinson. Sir Hercules Robinson. Okay. Au sa na toso sara tiko baleta ni au a gadreva ga me veimama ga ni aua. Au a vinakata me veimama ga ni aua na noda veitalanoa. Sa levu tale noqu tali magimagi. Qo sa da na gole yani na kena ikatolu ni ulutaga me baleta e dua na vosavosa vakaviti. Vosavosa vakaviti qo na kunekune dredre na yaloka ni dilio. Kunekune dredre na yaloka ni dilio. Se na kena vakavavalagi, it is hard to find the egg of the dilio bird. So beka vei kemuni sa raica na manumanu qo na dilio? Kevaka o kila mai na kena ibalebale na ivosavosa vakaviti ya na kunekune dredre na yaloka ni dilio, qai tovolea ga mo ni biuta mai na kena isau. Ia na kena vakamacala vakavavalagi, na Pacific Golden Plover, e a na yacana vavalagi na dilio. Ia na vosa mada ga na plover e lako mai ena vosa vakalatina na pluvia, ka kena ibalebale na uca. E? Ia, na ka era vakabauta na gauna makawa, ena gauna vakalatina, era tukuna kina na dilio, na gauna era soqosoqo vata mai kina, se mera kumukumuni vata mai, ena vakarau na uca. E, da qai raica kina ya na vosa ya na plover, e? Golden plover, se Pacific golden plover, na plover e lako mai na pluvia, na pluvia na yacana vakalatina na uca. E, totoka ni da qai raica, ni vakaibalebaletaki tiko ya. Soqosoqo vata mai na dilio, voleka ni tau na uca. E, totoka ni da qai raica, o ira na noda qase na nodra kila vinaka tu na yaga ni manumanu qo. E, oi, vinaka ciuciu o Toga, ni sa dau raica na dilio, e, na veibaravi. Vinaka, vinaka vakalevu, e. Ia, au via vakavinavinaka vei Doctor Josefa Veramu. E, ke ni varogo tiko mai dua vei iratou na veiwekani vei Doctor Josefa Veramu, au dau taleitaka vakalevu na noqu dau wilika na nona ivola. O koya e vola e dua na ivola me baleta na vei, cava beka meu tukuna, na, io, na noda vosa vakaviti. E, noda vosa vakaviti. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, donu vinaka sara ga, Semi Kunatani Junior. E, donu. E, na vuna ya, baleta na vuna e kunekune dredre kina na yaloka ni dilio, baleta o koya e sega ni vakasucu, e, ena vanua e Viti. E, o koya vakasucu ga mai ena vualiku ni vuravura, na vanua vaka Siberia, ena vualiku sara i cake, Rusia sara i cake. E? Ia. Qo na kena itaba, ni via raica na kena itaba. Au totoka sara e vica na itaba au maroroya mai qo. Au na veivakaraitaka tale ga vei kemuni na vanua e vuka kina na Pacific Golden Plover. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na wasea tiko mai e so na vanua o ni dau raica kina na dilio. E, vinaka vakalevu Salote Waqanisau, donu vinaka, e, vinaka vakalevu. Io, koya na vakasucu ga mai o koya ena vualiku ni vuravura. Ena vuka sobu mai, e donui mai na gauna katakata me lako sobu mai vaqo i ra. Oti ya, lesutaki tale. E? Ia, au sa na vakaraitaka yani vei kemuni na kena itaba, e? E? Ia. E, na Pacific Golden Plover. E, manumanu lailai toka ga. Na yacana vaka-Hawaii na kolea. A dau veimataka qo, dau taubale na yasa ni neitou koronivuli, au dau raica kina na manumanu qo na kolea ni veivukayaki voli, e? Io. Nuitaka ni o ni na taleitaka na veimanumanu vaka qo, ni sema vata tiko na noda ivosavosa vakaviti, ragone, e? Kunekune dredre na yaloka ni dilio. E? Dou bula vinaka mai Brisbane, colo vina Meli, loloma vei noqu yaca. Io, e, raica qo. O, raica, sa tukuna mai qo Dominiko Banidawa, ni dau kune vakalevu na rara ni waqavuka mai Nadi. Wainise Edwards, bula vinaka taciqu, ni oti ga na siga ni sucu kei na vakatawase era yali tale. Qori sara ga, e? Baleta ni oti sara ga ya, ko sa vuka lesu tale, me gole cake tale na vualiku ni vuravura. Totoka. Raica qo. Qo tale so na itaba au vinakata meu wasea ni baleta na dilio. Raica qo na yaloka ni matana. Raica na gusuna vaqo e momoto toka. E sega so, raica na serena qo via vulavula toka. Lolo toka qo na yavana. Sa qai viavia roka dravu toka. Se roka qele, e? Na dakuna vaqo i muri. E? Ka vaka e tavutonotono toka. Dau mataka lailai niu taubale i gaunisala, au dau raici ira na dilio ni ra tu e rara, au dau taleitaka na vakasaravi ira, e, ni ra manumanu rairai vinaka, e, rairai vinaka na manumanu qo. E? Ia qo na mape, au vinakata meu vakaraitaka yani na vanua e vukaca tiko na manumanu qo. Raica mada na kena yawa, raica qo, mai Alaska, raica qo, o yau, raica o yau tiko qo i Hawaii, e? Ia, dua na iwase ni golden plover, na dilio, era vuka ga mai Alaska i ke i Hawaii, ra vuka lesu tale, raica? Tiko dua na ilawalawa ya. Sa qai tiko tale eso qo, raica? Era vuka sara mai Alaska, me ra lako sobu sara yani Viti, raica? Oti mai Viti, sa ra qai lako sobu qo, raica, ra lako sobu vaqo i Australia. Oti ya sa ra qai vuka cake vaqo, me ra gole yani va i Japani. Oti ya sa ra qai vuka cake tale yani vaqo, me ra lesu tale i Siberia. Dua na gauna balavu, e, na vanua me ra vukaca tiko na manumanu lalai qo. E, totoka dina. Totoka dina, e, na qai raica qo, qo na vanua era vuka tiko kina na manumanu lailai qo, e, manumanu lailai, Dua toka na icegu levu e toka vua, e? Me rawa ni vukaca na maliwa lala. Ia, qo sa iotioti ga ni na ka au na veiwasei yani vei kemuni, me vaka ni sa sivita tiko noqu gauna ni vakamacala vei kemuni na yakavi nikua, ni dodonu me veimama ga ni aua. Ia, au kere veivosoti tiko yani ni tekivu bera, au na tovolea mo na raica mada vata kei noqu cauravou Leo, me vakavinakataki beka na mona livaliva, e? Me rawa ni vosa yani vei kemuni ena kena gauna ni mataka, e? Vakabula sara tiko yani Taveuni, vinaka vakalevu vei kemuni na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu karua, Maria Antonina, bula nakua. Loloma vakalevu vei iratou na gone. Qo ga se otioti ni ka au na wasea yani vei kemuni, ni bera ni da veitalatala. Kunekune dredre na yaloka ni dilio. Oqo e dua na vosavosa vakaviti ka kena ibalebale ni dua na ka e dredre me kunei. Na dilio se Pacific Golden Plover e dua na manumanu vuka ka dau vakaitikotiko ka vakalutu yaloka ga ena vanua vaka Siberia kei Alaska, ena vualiku ni noda vuravura. Era kila vinaka na noda qase ni manumanu oqo na dilio e sega ni vakalutu yaloka e Viti. E dau vuka ga mai Viti ena vula o Okosita kei na Seviteba ni donia tiko na vula itubutubu. E? So na gauna e dau lai donia sara yani na vula i Balolo Lailai, Balolo Levu kei na vula o Nuqa Lailai. E? Ka bibi meda kila toka na noda vula vakaviti, e ragone? Io. Ia, na manumanu oqo ragone, dina ni manumanu lailai, e vukaca, era vukaca vakailala. Era dau vuka vata, sega ni ra vuka duadua, era vuka vata vakailawalawa. Na maliwa lala, rogoca oqo ragone, qo na balavu ni vanua era vukaca. Ni sa vakarorogo tiko, ni sa rogoca, rawa ni vola na nomuni peni, nomuni pepa. E? 27,000 na kilomita. Wow! Dua toka na vanua ya oqo ragone. 27,000 na kilomita. Au na cavuta vakadavu, 27,000 kilometers. E? 27,000 kilometers, e? Vei iratou noqu tauvuvu, so tou sa na vosa ga vavalagi, vata na neitou vosa mai Niusiladi Lailai. E? E vuka mai Siberia ki Hawaii. E, na vanua tiko kina oqo. Yaco sara yani ki Viti, ka laki yaco sara yani Niusiladi, ki Australia, vuka cake tale ki Japani, me qai vuka lesu tale yani ki Siberia. Sa totoka dina, e? Da marautaka ragone ni da vuli mai ena so na manumanu somidi vaka oqo, me da vuli tale ga mai vei ira na noda qase, baleta o ira na noda qase era kila vinaka tu na nodra veimanumanu. Koya gona kina na siga nikua, eda vuli mai ena manumanu totoka oqo na dilio. E? E ragone? Sa nuitaka ni o ni marautaka na noqu itakitaki yani vei kemuni ena siga nikua, na siga Tusiti na ika6 ni Okotova, yabaki 2020. E, vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni ragone, vinaka vakalevu na nomuni dau vuli, dau sasaga, dau wili vola, ni dau vakarorogo e vale, vakarorogo vei qasenivuli, tovolea mo ni dau cakava na nomuni homework, tukuni vei kemuni ni mo ni cakava so na cakacaka mai vale, mo ni dau yalodina kina. E, baleta na kena isau, na isau ni noda dau vakarorogo kei na cakacaka vakaukauwa, ena saumi ga vei keda. E, ni da gone vinaka, keda na vakacocovi, ena soli vei keda e vuqa na ka me koronivuli. O ira na qasenivuli era taleitaki keda. O ira na noda itubutubu era na taleitaki keda. Baleta ni vinaka tiko na nomu sasaga vakavuli. E? Sasaga vakavuli, mo na yaga lesu tale ki na nomu matavuvale. Vinaka vakalevu sara ragone, au sa na vakamoce yani vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Vei kemuni tale ga na itubutubu ni vakarorogo tiko mai, au sa vakavinavinaka yani vei kemuni nomuni solia na nomuni gauna me da veitalanoa vata ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au sa na tatau tiko yani meu sa lesu tale me yacova na siga ni mataka, na gauna vata ga oqo, na 5 na kaloko ena gauna mai Viti. Ni moce mada.